Purezidenti abaire naamarira orutaayo rw'okurwanisa obworo omu banya-Uganda n'okushwijuma enkora ya PDM omu kyanga kya Mpigi. Ekitundu ekimu kwe kuraba nti tewali ntalo, nti agezaako okuleeta entalo wano tumusaanyawo. Ekyo kyo tekirina kizibu kyonna. Amagye gammwe ga maanyi, buli asumwasumwa okuleeta entalo oyo magombe. Asiimire abantu omu kyanga eki ahabw'okuhagira NRM kandi yaabaraganisa ngu gavumenti yaaherize kutaho puraani y'okurwanisa okwiba oburuuru omu ihanga. Kubanga bw'oyogera bingi, abantu basobola okuremwa okumanya ekikuru n'ekitonoko. Okusooka, etafaari rya NRM ryetadde ku Uganda ry'etofaari ery'eddembe. Hoona Purezidenti naagira ngu obwo gavumenti eyehiireyo kurwanisa obworo, abantu nabo batakagihenda entegye. Kati bw'oba ku ddembe, ekigambo ekirala kyetusa kwesira y'enkulaakulana. Enkulaakulana by'ebintu ebikwata ku ffenna. Enguudo, amasanyalaze, amazzi, esimu, amasomero, amalwaliro. Purezidenti omu rutaayiro oru abaire ashendekyereziibwe abeebembezi kandi bamusiimire ahabw'omurimo muhango ogu ogu ariyo naakora kusiimura abanya-Uganda kuruga omu bworo. Amaka g'abantu gakyuse, obulamu bw'abantu bukyuse, si lwa PDM yokka naye n'olw'emyoga. Ebyo byonna bye birungi by'otukoledde. Bana NRM otukoledde ebirungi. Nsaba tuwagire NRM kubanga ebirungi bikyaliyo era gakyali mabega. Banampigi omukulembeze w'eggwanga amaze ennaku 3 ng'ali wano ali naffe mu nnimiro. Alambudde ennimiro, alambudde emirimu gya gavumenti egikolebwa mu kitundu kino, era azze olwaleero okwogerako eri ffenna ng'abantu ba NRM ate ne bannayuganda bonna bakulembera nga pulezidenti. Pulezidenti Museveni akatandika entaayaaya ezi omu mwaka oguhwire gurikuhwa kandi ataayaayire ebyanga ebirimu Greater Masaka, Bugisu, Bukedea, Teso, Sebei, Karamoja, Lango, Acholi, West Nile, Rwenzori, Ankole, Tooro na Bunyoro. Gashakwa Abdukarim Sengendo.